Idan silamaxu a wa gondomanu karagi kamma, a wa toxi moxondi. Sere be ga na ti ke na haraxa do ra noxondi, o na tanda gare ko. A konni kundo a de. Sere be ga na ti ke na a haraxu na yonki liŋurati, o na ta kamanda gare ko. Sere be ga na ti sinxi walle i ta yaxey, na ɲiramu ŋemundi sunna ŋa ke i ta yaxey, o na tanda gare ko. Sere be ga na ti hijaburonde i ta yaxey, ke i ti ke, o na ta kamanda gare ko. Ma ke a he. I ta no na ri saso na tanda ŋane. Soro benu gi hijabu londini gelli yaxaru. I kamanun pijaburonde ke na Allah da, an tan kenda. An ken po hontati. I da rondi ti Allah yi, yay kene Allah ye so muruno ta i na, ewa tugadi sire be Allah ga da wari kumo sirun kane, yay kenya muruno. Wahayun ta yan kanan ken kamman ken na ti ke i ta yaxey. An ga tuma Allah na rondi arjanna do ke hijaburonde ay ba. Serendi iramun gemundi sunna ŋa ni sinku ŋarani gemundi Allah faren sunna ŋa, an ken ti ke su i ta yaxey. A xa kene baraje ɲa mundura da ɲa ti Allah a ho hontan kenda. Amani nan kenda. Manna koy nan ke ŋa nan ta dan ku golli surun ta rondini arjanna. Walla nan ti ku i ta yaxey. Manna koy nan ke ŋa nan ti Allah da xanu ku golli suru kamma bara ga da Allah faren sunna daga. Idan, o na ra sasa katti menu yi, bari juma ŋuron sadaxan kinni yay. Tenenŋen jaxampadun bakkanan kini yay. Nku inda ke ŋare xaranmoxo i do jaxampada xulle na ri na kinay, ma kunta kinna xay. Bidiya dun kono. Basanun ta xo bene ni laxa kuɲa xa bidiya dun kono a xanne ba. A xa kun bidiya dun konta gollini, a xa yaxunta gollini. Jama be ga da xa batte kuɲan cikkiti hohoy. Nda ho mugu a ga nanti yaxaru ɲanda ka huma me i di a di kan taga de. A di kan taga nan dugute, ya na xara lemmu ko anda kan taga, walla jama be ga dirani di batte. Ken di moxo su, yaxarin ka ho be ga no ŋa i da ka huma me ya, a kan xasun tugade, sine nga gemme haqqe be da, ke ɲa xalsin ka huma me nan daga kinay. Dagiri xa, ke hajunta miskina xalle. Hewa sirenti birandini. Idan, sasa man na xa gamati sadaxa bugande i ta yaxey. I kamanun ta sadaxa bugande na baraje ɲa muru ba. Sere be xa ga salli na baraje ɲa muru, mani nan ke ŋatini salle i ta yaxey. Sere be ga di hijaburonde dabar na baraje muru, mani nan ŋatini hijaburonde i ta yaxey. Sere be ga di ramun gemundi ni gemundi sunna ŋa, mani nan ŋatini ke i ta yaxey. Me ga i na sadaxanu benu kina, xati ken xa i ta yaxey. Parce que ke million ŋa rone jibande, kame wujune ŋa rone jibande. Bidiya dun kono kone. Ma ke a he. Idan, sere be ga na tanga lambati u kuda ŋa nanti, salle i ta yaxey, sume i ta yaxey, keyti, keyti. Ma digamen ga bondi. An na ta danga nan ken salle. A dan sumen dan jakka buganden dan, ewa, a to an pijundo, ewa, an pijaburonde, a danga, ewa, tongudu benu konne, a danga salli waxatinun korosi, nanga nahilan sume be, an yiramu ga gemme sunna ŋa de. Ke su ka humante, an kurusinde, an duwanŋu, ewa, an birayen dan kalle, a su ka humanten na Allah dangana, a honta kenda. I serenta ini batiyen ɲa tanki ŋa, walla batunan ke ŋa tini ke i ta yaxe. Xifaren da salle londi silamaxun noxo, nan ke na tan na sallen bosi bakadi. Ewa ti jikku, i mane ti salla na ŋa sallini. A wa da fay, yan pay ga ti sadaxa buganda na kebe ni silami ŋa de ti bara da jikku siren da bari de. Nti sere ŋa sadaxa bugandi na garen ko. Sere ŋa sadaxa bugandi na na jeni. Sere ŋa sadaxa bugandi na na fay. Sere ɲi may sadaxa bugandi ni katta ga ku bidan xaramoxo ni kota su de. Ire ɲaxarun ga moxon be wano. Xo ma ga kene tini ti sallanu le ɲaxarun i kanun di wa me sillondi de wa kunde wa kundu. Idan, sero be no ga kene ga daga kanu ku taga bidiya dun konu i ga i na sadaxa xoru ku kina ga yi. Kun kamanu ɲi meno ga de ɲaxarun ga kundun xa i ra kenta kirindi katini kunga. Parce que kunga ini jiban paga. Inta tongo konni kunda. Hewa, anti ŋa la har kota bane ga doxono, sadaxa bugande i ta yaxe. Xara halali do harame ka huma meye. No. I duwawu xore ɲeni maxa katta sadaxa buganda no kuyi. Idan, sere be ga na tanda ŋa nti salle i ta yaxe, an na tanken salle. A dan kurusindu benu ga maxa, an ga batiye hoho dabarna su ka humanten na Allah da. An na tanken pijaburonden na Allah da de. A hoho nta kiɲa kenŋa. Allah nin tugana inga rarondi ti mana kebe gadi Allah kanne kebe, ewa Allah kanne kebe gin sondo me kedi, ken yallin, ken nallin Allah dangane, Allah wa tugade siren kinni nga gadi, an pijaburonde ke ita ken xibare. Lakin, ewa, tawa hijabu londina a wa da jeni, awa hijabu londina a wa da morin talibun bange, awa hijabu londina a wa garana, hijaburonde ita yaxe, keyti, keyti, ewa hijaburonda nan ta imbendi ba. Idan, kan na yaxe ke da. Sere be xa ga sadaxanu ku kinna xa miliyonu mawludun kota ŋa de. Man na xa ga mati ken xa i ta yaxe. I ga da tu nanti sadaxa bugandanu kuni sobe ɲa yi de, i yille mawludun jin dabarni. Ti mawludun jin ɲa ni ke. An ga na ke su saduyi. An ga da ho mundu sine noxon di Alla wa ɲaana an da. Ma ke ya he. Idan, ma al asaf. Idan, xalisi ŋa kitero kille wo kille, i wa kurunu kun digamu kamma. Xa bada, i na sallanu ku wa konturun ŋa. An ga salli na le ɲaxarun ŋa kundu, an ga salli na le ɲaxarun ŋa kundu, sallana ŋa i bendi. Ewa ado kala jinka, ado korosu gillu. I ga sallanun bonondini, ni toxon bonondini, xa soro benu ga sadaxanun bugandini kine, i nta ho konni kun kamannun da. E a kaman pegeni sadaxan bugandini na man dabari. An ta baraje ɲa murunu ba. Ke xa ni sallen dabari na baraje ɲa muru Alla yi. Yaxarun xa ni hijabu londi na baraje ɲa muru Alla yi. Man na xa ga bakka hijabu gumun ŋa. Na hijabu gumu ni toɲa. Na Alla komon toɲa. Hijabu ronde ta yaxe. Awa hijabu londi na wa fayini. Yaxaru benu xa kena xa sinen sadaxanun bugandini kina xa nti ya ewa i xa xa wa golli burun dabarini. Igu benu ga i na, ewa, kandaran jaxu xurusa ga dangani mawludun jaxun do mawludun nanu, ado i ga mawludun jin xobono, nti kun kamannun xa xa wa Allan kutawun dabarini. Xa i nta wo konni ken da, bari jiba ɲan pakka ken di. Idan, silamaxun ŋa gondomanu karagi kamma sallen ŋa noxon di. Idan, wallahu almusta'an. Misa singilo, waxati tana wo na kuten timmandi, insha Allahu ta'ala. Idan, o da darsu gabe kella i dunŋutu i ma timme, xa wo na yanpaye muru jaman baxa. Xa Alla dunŋendi, insha Allah, moga da i timma timmandi, insha Allah.